Аз дӀабуьйцуш сайн болх бу, паччахье. А цо цунах шен дегӀо къобалдар долу цо цунах. ГӀалгӀайчоьнан вахархочо Тимурзиев Ахьмад-Хана Нохчийчоьнан куьйгалхочуьнга дӀадаьхна Соьлжа-ГӀалахь 2020-чу шеран гӀуран баттахь вийначу шен шина кӀентан декъий. Аш декъий хьалорий де хьуна, хьан лаьттах дохкур дара аз. Белларш дӀа ца бохкийтар шарӀо магош дац, и нах мел баккхий зуламхой хиллехь а, билгалдаьккхина Тимурзиевс Фортанга портале хӀоттийначу видео чохь. Суна хаьа, мел хала ду беллачийн гергарчарна. Церан лазамах со саннарг бен кхетар а вац. Сан дагна кхачор доцу тезет ду иза. Сайн ши кӀант бакъо ца боху ас. Воьйтур вацара цаьрга цхьа а, шаьш а болуьйтур бацара. Ахь сан бераш схьаделча, уьш дӀадухкур дара ас Рамзанна. КӀеззиг а торш а делахь, дӀабохкийтахьа соьга уьш, доьху дас. Саг вен бакъо цхьаннена а йен яц. Сан дезал йен яц, суна а йен яц, цхьаннена а йен яц. Декъий дӀа ца далар шен хьесапехь довзийтина Нохчийчуьрчу Ӏедало. Вежарий полисхошна тӀелетта, царна дуьхьал терроризмах долу бехктакхаман гӀуллакх гӀаттийна аьлла цо. Официалан версица, гӀуран беттан 27-чохь ТимурзиевгӀар Хьасан а, Хьусайн а уьрсашна карахь тӀелетта къепе тергал еш лелачу полисхошна. ГӀоьртина цаьргара герз дӀадаккха. Оцу хьелашкахь вийна 22 шо долу полисхо-сержант Джабраилов Мухьаммад. Лазийна цуьнан белхан накъост. Вежарий ТимурзиевгӀар циггахь байина. Нохчийчуьрчу полицино шина кӀирнах лаьцна кхайбара байинчу ТимурзиевгӀеран да Ахьмадхан а, нана Зарета а. Уьш террорхошца зенехь бу я бац билгалдоккхуш дара Ӏедал. Ша дӀахаьдча, Грозный телеканалехула шен бераш бахьанехь нах шена къинтӀера бехира дас. Дечкен-беттан юккъехь Ӏадат Telegram-канало хаам баржийра, шина вешех цхьаъ дийна ву, цунна гӀело йо, иза вен кечлуш бу ницкъахой аьлла. Иза Ӏедало харц дира.